olin ikka päris pisike, kui ma juba oli mul kindel soov saada moedisaineriks. Et täpselt vanust ma loomulikult just ka öelda, aga see oli kindlasti kuskil algklassides. Ja see soov ei kadunud mul mitte kuskile. Ehk see kõlkus mul kohad peas, kuni selleni, kui ma lõpetasin põhikooli. Ja peale seda oli juba loomulik valik minna Tartu kunstikooli. Seal küll ei saa õppida moedisaini, kuid ma valisin ühe tootedisaini eriala, ehk siis nahakunsti eriala. Ja miks just disain on põnev sellepärast, et või moedisain? Et sa saad tegelikult suhteliselt kiiresti maitsta oma töövilju. Et tehes oma kollektsiooni toote, siis see valmib teatud aja möödudes ja sa näed seda juba inimeste seljas. Ehk et see ei ole nagu nii pikk protsess, et sa pead ootama, ma ei tea, aasta paar. Ja samas ei ole see liiga lühik, et sa jõuad just kui luua ja juba see tuleb ja läheb. Et see on ka mingil määral jääv asi selles mõttes, et toodet kleiti, kui moedisainist rääkida, kantakse ikkagi rohkem kui üks hooaeg tavaliselt. Minu puhul on see, et kuna mul on väike rõiva bränd, siis kogu seda firmajuhtimist ja brändijuhtimist peame ise tegema. Tegelikult see on ka üks väga suur osa sellest ju. Ehk et igapäevaselt istuma laua taga ja joonista uusi mudeleid, vaid väga palju tegelen ka firmajuhtimisega. Ja see on ka tegelikult väga põnev osa. Ja see on ka selline asja, et tõenäoliselt selline ise juhtimine, ise kollektsiooni loomine ei sobi igale ühele sellepärast, et need on niivõrd erinevad rollid lihtsalt. Aga et kui sa suudad neid koos teha, siis on see tore. Et valmis peab olema kindlasti suurte tõusude mõõnadega, et pead teadma, et see ei ole sellist sirget joont, et ikkagi üles alla. Tooted hakkad valmis saama, et sa näed juba joonistatud mudeleid päris protodena. Et see on kõige põnevad. See on selline aeg, kus sa saad veel muuta midagi ja sa saad veel mängida mingite detailidega. Et mulle endale hästi meeldib just selline väikeste detailide mäng toodetel, et püüan luua minimalistliku kollektsiooni, mis tegelikkuses võiks sobida igal hooajal kandmisel, aga selline krutski seisnebki selles, et on sellised pisiksed armsad detailid. Need on need giftid, asjad, mida just selles baasis saad teha või edasi arendada. Muidugi on hästi põnev aeg ka päris algus, kus sa alles otsid inspiratsiooni, et milles see kollektsioon üldse kujunema hakkab, kuidas ta jutt jooksma hakkab nii-öelda. Et vahel on see väga raske, et vahel ei tahagi seda juttu tulla, aga vahel tuleb täiesti hetkest, näed mõnda, ma ei tea, ilusat inimest või kuuled ilusat lugu või kõnid mere ääres ja sul juba hakkab midagi jooksma siin ja pliiats hakkab kergemini jooksma paperil ja ideed tulevad ja siis see jõuab enam isegi ennast tagasi hoida, ideid on nii palju. Mulle meeldib disainimise juures juba väljakutse teha lihtsaid asju, minimalistliku joodega. Ja see kõlab võib-olla kandjaks, võib-olla kas just veidalt, aga võib-olla kohati arusaamatult, et lihtsalt asju on ometi ju lihtne välja mõelda. Ja tegelikult see nii ei ole. Et ma enda poolt väga hästi tajun seda, et esimesed kollektsioonid olid minu jaoks tagant järgi vaadatuna siis üledisainitud. Ehk et ma tahtsin nii palju ideid nagu panna kollektsiooni ja lõppkokkutes mulle tundub, et see oli et need olid üle tehtud asjad. Ja nüüd on iga kollektsiooniga ma olen tegelikkuses siis jõudnud selleni, mida ma olen kogu aeg tahtnud teha. Ja see on päris keeruline. Ehk siis lihtsalt asjade välja mõtlemine on päris keeruline.
Minu jaoks geniaalne toodang helkur. Et helkur on hästi vajalik, ta on turvalisuse element. Ja kui mõelda nüüd moetööstuse peale siis või moedisaini peale, siis ka seda on võimalik tegelikult ka väga kavalalt kasutada, et noh, eelkõige muidugi üleriietel. Helkurite puhul mõtlen igasuguseid helkureid. Et need, mis riputatakse külge ja need, mis õmmeldakse toodetele vahele külge peale ja valtena ja detailidena. Et see on lihtsalt nii geniaalne, et teha toote turvalisemaks. Selles mõttes, et kui sa kõnid pimedas, turvalisemaks. Pean silmas asjad ostmisel disaini just selles aspektis, et oleks võimalikult ajatud disain. Et ta jookseks võidu moetrendidega. Ehk et kui ma vaatan seda toodet, näiteks vaasi, ma laual ka 5 aasta pärast, ma saan aru, et see on väga ilus vaas. Ja nii on võimalik riideid tegelikult osta endale. Ja jalanõusid ja kotte ja aksessuaare ja mida iganes. Ma ei taha seda sellega öelda seda, et sa pead terve elu käima ühte sandaalidega, aga et jälgida lihtsalt toote kvaliteeti. Et kui nahk, siis et oleks hea nahk. Kui kangas, et oleks hea kangas. Et oleks hästi õmmeldud korralikult, et oleks ka seespoolt korrektselt õmmeldud, mitte ainult väljaspoolt. Et kõik need asjad kokku ongi hästi olulised.